Hello belleza, hoy te quiero mostrar cómo utilizar este cepillo secador con 3 puntas. Trae 3 tipos de peine, el cual tú vas a colocar en la parte de arriba según tu conveniencia. En este caso yo estoy utilizándolo con el cabello seco. También puedes utilizarlo con el cabello mojado. La verdad, a mi parecer, tiene bastante potencia. Cumple con el objetivo que es secarte el cabello. Aparte es bastante liviano. Tiene un precinto de seguridad para que no se te salga el cepillo cuando lo estés manipulando. Así que te recomiendo que lo pruebes y me cuentes.